We're talking about Lucia Chi. Oh, Lucia Chi. Oh, Lucia. Oh, independent. She's gone with the sheep, yeah. Sheep nii'naa. Oh, wow. Tina, Tina, because she, and then at the same time, she was We're in Ephesians, Ephesians biyi'dih, chapter 2. Our scripture is going to be Ephesians chapter 2, verse 8 through 13. Éí daa ni'íidoohdi today. We'll read it through in English and then back through in Navajo and then make our way through. Chapter 2, verse 8. Dóó niilá. For by grace you have been saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, that we should walk in them. Therefore, remember that you, once Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by what is called the circumcision made in the flesh by hands. But at that time, you that at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. But now, in Christ Jesus, you who once were far off have been brought near by the blood of Christ. Dinék'ehjígo. Háálá oodląʼ bee. Aahodzódlí binahjį' diyin God bibee ajoobąʼ yee yisdánánhiisnil. Yisdánhíínil. Ákodíí doot'áá nihí, nihí édaahdzaa da. Ndí diyin God Ndí diyin God íniilai át'é. Doo bik'eh naazhnishii át'éé da. Ákodoo bee édaahojó'ni át'éé da. Háálá diyin God ánihijiilai niidlí. Christ bee yá'át'éehgo édee'níił doo biniiyé ánihijiilaago éí bąą mdeekei, baadeikei dooleełii. Ábitséedi nihá binahjiz'ą́. Ákót'éih baa nihí doojúuʼ dine'é danohłíígóó mdanihi'diizhchį́įgo déédałnii. Júù dine'é éí baa bá, júù dine'é éí baa mdahineeshgizhii dabidi'ní. Turn it down. I don't know. There's some type of interference causing this buzzing noise. I don't know what. I don't know if it's, yeah. I think there's a power cord that you can buy that'll drain that off, so it keeps from interfering. I might have to check into that. It's annoying. Yeah. Ha'áléí yan sho? Verse 11, 12. 12-góó. Éí doo baa mdahineeshgizhii. Júù dine'é éí baa dabidi'ní. Éí doo baa mdahineeshgizhii danihiłníigo nihaandaat'į́. Mdi'éét'óó yílá bee ats'íís baa náhineelgish át'é. Íídą́ą́ʼ Christ t'áagéé dahinohnáago Israel dine'é doo bídalíínóht'i'góó naałdee ńt'ééʼ. Diyin God bił ihadeet'ą́ yee nihwana'áanii doo nihídéét'iʼ da ńt'ééʼ. Ił chahǫ'í nihee ádengo diyin God t'áagéé kééhinoht'į́ ńt'ééʼ. Yee bííʼ dana danii. Yee béédałnii ńt'ééʼ, yee béédałnii. Mdi nihí ła diyin God bits'ą́ądi ńzaadi ghwaniidlǫ́ ńt'ééʼ. Yę́ę k'ad Christ Jesus daaztsóníígíí binahjįʼ bidił bee chínánihgoost'eʼ. Háálá Christ Did we go a little too far? Yeah, I'm starting into verse 14. Christ bidił bee binahjįʼ lá jojinǫ ijiilaa. For by grace you have been saved through faith. Diyin bizaad ánihiłníigo, diyin God déé'go bi'ijoobaʼ. Diyin déé'go bits'ą́ą́ déé'go yee a'ááh nízinii. That word grace in the Greek, it means divine favor. Diyin déé'go naajoozbaʼ. Diyin déé'go na'a'ááh niizį́į́ʼ. You have been saved. Éí binahjį'gołą́ą́. Yistá náá'ąąłtíí. That word "saved," it means to heal or preserve or to be made whole. Hadaałt'éego ánání'ilyaa jó nihiłní diyin bizaa. Diyin be'ejooba'. Diyin déé'go niha'áá niizįį'go éí binahjį'gołą́ą́. Yistá nááníiłtíí. Through faith. Oodląą'ígíí binahjį'go. Oodląą'ígíí éí yadoo'áá nihí. Nihí oodląą'ígíí beego yistá néidzaa da. Áá éindi diyin bits'ą́ą́ déé'go oodląą'ígíí nihí diyingo éí beego diyinígíí bich'i'go hadiigał biniiyé. Oodląą'ígíí, it comes from God. Dooii'áá nihí nihiyi' dóó choo'į́ bił hadiigał. Dooii'áá nihí nihiyi' dóó oodląą' bee diyin bich'i'go hadiigał. Diyin déé'go ích'i nihílną́ągo, ích'i kóó nánihiil'įįgo, ídí nánihiiltso'go, éí binahjį'gołą́ą́ diyin bi'oodląą'ígíí nihiyi' didilnishgo, éí beego diyin bich'i haiigał. It's all Him. Áá ałtso ji' diyin binahjį' yistá néidzáígíí diyin yistá nánihíłtínígíí diyin ábí nihánaalnishgo, nihála'yoolíiłgo, nihinaashnishgo, éí binahjį'go yistá náhaakai. Jó diyin bizaa díko nihiłní. Áá nihígo éí yá t'ahn dishíí háa dineiidáá dę́ę́'. Áá nihígo éí dádoo boohónéidzáa da. Yistá diidá łę́ę́. Ndí diyin nihiyi' dinaalnishgo, ích'i nihílną́ągo, ídí nánihiiltso'go, choo'į́ bił haiigał. Diyin bich'i'go oodląą' bił haiigał. And that not of yourselves. Dooii'áá nihí dahdzaa da jó nihiłní. Dooii'áá nihí daht'įį da. It is the gift of God. Diyin déé'go áájík'eh niha' níláago. Eugene yahaadzí'éé jó éí, you receive it. Yílá halík'eh ooliyá nihalingo diyin déé'go nihílík'eh íílá. Diyin bee yistá díínáałii kǫ́ǫ́ dí náyik'eh áhoolaa. Doo naahi'įįgo. Áko dííjį́į́ di t'óó hayóí diné díí hane' yá'át'éehii bidi'níinii diyin binahjį' yistá t'oodááł hane' yá'át'éehii t'óó hayóí diné deediists'ą́ą́' ndi doo ndeidiilee da. Óó hotsiists'ą́ą́'. Áádoo heit'éego da yíká dadiizhchi da. Áádoo dabidiisnáa' da. Áádoo yíká dadiilnii da. Dííjį́į́ di. We see it. The message, the good news, is still there, it's still available. Diyin éí t'ahn dii ích'i nihílną́ągo ídí nánihiiltso'o t'óó hayóí diné doo néidiilee da. It's here. Kǫ́ǫ́ dígo át'é. Kǫ́ǫ́ dí yee yistá hóót'i'go diné doo yíní'ít'éé diyii káá da. Doo ndeidiilee da. Doo bíí ídeiilee da. Verse 9, not as a result of works. Doo éí hááshíí bikéé' hála' yiłch'íiho joolnishgo chííz doołt'eeł da. Doo kót'éo chííz doołt'eeł da. Joolnishgo doo chííz doołt'eeł da. Diyin bee yistá binahjį' yistá oodzá. So that no one can boast. Ha'éé biniinaa ákót'é doo éí hááshíí diné ádaa ts'ódlíigo bił haz'ą́ą́' bił hwii doo'aałda'. Éí chó'éé diyin doo bił Doo hót'éego naa nish'ee. Díjíí dishį́į́ t'óó hayíí diné. Díí oodlání nishłį́. Ha'nóó shį́į́ daazí diné ła' yee'ídaa dats'ódlíigo biłindahaz'ą́ągo t'é. That's not the right attitude. The right attitude is humility. Áá yisíí áá aniigo diné yistá náádząągo yistá nábad'ooltįįgo idaa hats'ódlí bąą ha'din. Háálá diyin yistá bííłtįįgo biłbę́ę hózin. Diyin bá naashnishgo diyin láá bá ak'eh deisdlįį'go óonéediiláago óobilák'eelyáago biłbę́ę hózingo iyáágo biłhaz'ą́ął łe' diné. Doonédí yistá náádząągo. You see, that's the outworking of realizing and knowing that you couldn't do anything on your own, but that it was God that did that on your behalf. Diyin hánaalnishgo, diyin láá há'áat'įįgo hwiłbę́ę hózingo iyáágo hwiłnaahoł'aa łe'. Háálá hwiłbę́ę hózin ááhwí'ízhí dooní łę́ę nadíídi doo bíighah da. Ndí diyin éiyá hánaashnishgo hwiłbę́ę hózingo, that fosters humility. Éí binahjgo éí hwiłbę́ę hózingo doonaakinlį́įgóó hwiłbę́ę hózingo óoyáágo hwiłnaahoot'aa łe'. See, that's salvation. Éí óoliyé yistá nááhod'ooltįį. Verse 10. For we are his workmanship. Háálá nihí oodlání daniidlį́į niyistá nádanihidis'nilii. Éí láá nihiłbę́ę dahózin, diyin God nihaandeezyii'go hanihidiléégo haz'ą́ągo t'é. We're his workmanship. Ła' ałyóó diné ayóo bíighah hádayiichįį. Ła' ayóo da'atł'ó. Ílį́įgo baa ndahaniih ndeech'ąąhgo. Ts'íízá nizhónígo ndeech'ąąhgo ílį́įgo baa ndahaniih. Ła' éiyá díí nda'ach'ąą. Biih de'íjeeh hada. Bá da'ílį́ǫ baa ndahaniih. Jooʼ hót'éego diyin nizhónígo hanihidiléehgo nihinaalnishgo t'é. Naats'ólníigo nihóneedząągo diyin handiléehgo t'é. Diyin God doonídí naandiyi'go handiléeh da'niłbę́ę hózin íshį́į́. Óó yistá jírghááh dę́ę́. Óó bitahji daháádzídzi łe'. Óó dandzidziih dabaa njirghááh łe'. Jiichįį hę́ę́ léí dę́ę́ iiná bii'ji níyáháá. Éí dahááh hát'aa dahááh shį́į́ eneʼ ájíníi dałe'. Ndí diyin hwanaalnishgo ła' hooliiłgo hashdi'ná hádlóosgo hashdi'ná hwiilóosgo hahadiléehgo éí nahji' kwáálniiłgo nahji' haah yildeehgo haah nahji' haha'níiłgo láá neʼ éí diyin ts'íídá bikééjít'éego hwaiiną'ą́ ts'íídá ałtso łahgo ánáyiil'įį. Diyin láá bił'oot'ash'į́ hwat'eh. Jooʼ éí diyin hwanaalnish. Éí diyin haandiyi'go yééneʼ hahadiléeh dooleełgo éí óoliyé diyin bił'oot'ash. Jooʼ éí hanihidiléeh. He is our workmanship, for we are his workmanship. Diyin ábí nihinaalnish. Created in Christ Jesus for good works. That theme again, díí yeeyáłti'ii yei nanihintinii, Christ biiʼ hwaniidlóogo, Jesus Christ bidi'níigo, the Anointed One, Christ jiníigo, the Anointed One, diyin God yits'á biníłtíigo bik'idiilniigo niláani ninachi isdá ildééh doo leił biłníigo yits'á biníłtíigo saan Christ jinóó, or the Messiah. Diyin bits'áádéé'go bidid'oola'aałgo bidine'é yisdéí doonil, yisdéí doo'ish gobaayátki'go Messiah jó éí jinóó bokoolyé. For good works. Biłt'éego ndadiilnish. Diyin bíni' biłt'éego ne'é naanish ídadiilnííł éí biniiyé yisdá nánd'ooltí. For good works. Works that are beneficial. Works that are fitting. Ts'ídá yíní biłt'éego ne'é beechiiniit'íí doo leił beendadiilnish biniiyé yisdá nánikhid'oo'nił. There's a reason for your salvation. God is working on us for a reason. Biniiyé niihólóogo diyin áábí hanikhidilé. Jó éí diyin Jesus Christ binaji' yá'át'éego diyin bíni' biłt'éego ne'é naanish ídadiilníiłii, bidadiilnishii éí biniiyé yisdá nánikhid'is'į́. Which God prepared beforehand so that we would walk in them. Diyin éí áyídáá' bitséedidáá', t'ah doo yisdá néidáádáá', diyin God áyídáá' díí kót'éego sháchoo'į́į doo leił nó'níigo nábiłchohoo'į́įgo náyik'ehíhoolai ít'é k'abii ínáałii. Yisdá néinídzái. Doo'óodzólníigóó isí nídlaa da. Diyin God áyídáá' bitséedidáá' náhoo'áałgo áníłdii naabándiilnishii náyik'ehíhoolííłgo yisdá néinídzái éí ínít'é. So that we would walk in them. That word "walk" in the Greek, it means to live or to conduct oneself. Díí iiná ádiilnííł doonì díyiichįįhgo láá, diiltįįhgo iiná bee'ídiilnííłii, diyin áyídáá' bitséedidáá' nihá yik'ehíhoolaa éí binaji'go isí nídlaadgo k'adkǫ́ǫ́ dasí nídá. Doo'óodzólníigóó isí nídlaa da. Jó éí naayíijiing encourage us, haleih bee'ínáád'aht'į́į doo leił. Áyí weh da, óó diyin baa ánáádít'aa. Hána'dii láá, díí shálaa naaní nízinígíí éí láá bii'kée hasht'į́į doo leił. Éí láá dishtį́įh doo leił. Éí láá yiishchįįhgo áshílé. Jó ásí dizin ndaazt'i. Verse 11. Therefore, remember that formerly you, the Gentiles in the flesh, who were called uncircumcision by the so-called circumcision, which is performed in the flesh by human hands. Jew dine'é nihaa nídaat'į́įgo. That word uncircumcision, jó éí yei danihózhííł nt'éé', yei nihaa nídaat'į́įł nt'éé' jó jiní. And that word uncircumcision, t'óó diné beebaa náhát'į́ saa choo'į́į́ nt'éé'. Basically, that word uncircumcision, it means foreskin. Éí diné aahnááinoolgish aanii yei hadidít'éego baa yá'át'ééh. Bi'ée yáh, the Jews, because of the covenant that was entered into, that God entered into with Abraham, áádééʼ ákót'éego ída'ał'į́įgo yaa nídikei. From the time of Abraham. And then it was further reiterated or made common again in Moses' time. Éí áánit'ééʼ diyin nábidiinilígíí biniinaa diyin biłiłga'deeyi t'ą́ągo sha'áłchí nídanihłíí doo leełda biłníigo diyin nábidiinilgo díí áłchí nínihichíhígíí, within that first week, they would get circumcised. Eugene, I was reminded. See, I went to a small Christian school, Twin Wells Indian School. One year, díí yaa yída'ałkiʼ circumcision, no? What is that? Foreskin, ha'íísh óoliyé, no? And we didn't know, nihí, áłchí, we're still young. One of the kids, she kept, foreskin, no, forehead. And so we learned, díí shiké bicho'ígíí bílátahdi. That extra skin, éí baa náhinilgéé shiłnínígíí, that's removed. And éí, that's what that is. Éí yaa, éí jó éí diné, Jew diné danilínígíí yee ídaa dats'ódlí. Shíga éí yá Jew diné níshłí. Díí kwonééʼ há'oo chíłígíí díí éí bitah nídiish, éí náás'oo chíłígíí shi'éí nishłí. Áádóó shaah náhinishgizh. Yee ídaa dats'ódlí. So they turn around. Doo Jew diné danilíni. Uncircumcision deełníigo. Basically, they're calling them foreskins. Óyáni dahałt'igo. Óyaa daadlogo. Saa yee yaa nídaat'į́į́. But here, he's saying, Ephesians yídi, aah náhinishgizh yee éí yá áats'íí see ina'anishgo aah náhinoolgish át'é jání lá. By human hands. It's performed by human hands. And he's very plain about it. Doo nídí íshjání íyósingo áats'íí see áádiné bíla'ashdla'ii binaanish áyoolíiłgo ákót'éego aah náhinoolgish. Éí baa dats'í, baa beideijólí, johałníí shį́į́. Ndidíí yaa nát'ííni, diyin God yaa nát'ííni, ahwíyéeł áádééʼ aláahdi át'éi, diyin God yaa nát'ííni, doo éí yá aah náhinoolgish jó nííłałł, áhanitsání yiyi'dę́ę́ʼ ałdóʼ. Jeremiah yiyi'di, chapter 3, chapter 4. Shich'iʼ nánóhkáá shaadats'íí nóhłí yiłníigo áłch'iʼ neidee'nilgo nahaa nihijéí yiłníí lá áadi. Nahaa nídahinólgéésh. In Jeremiah chapter 3 and chapter 4, God is confronting his children. Ba'áłchíní bidi'níigo, Israel bidi'níigo. Ích'iʼ neidee'nil shich'iʼ háádahaał. Put your trust in me and receive a circumcision of the heart, is what he said in Jeremiah chapter 4, verse 4. Diyin binaanish hánidii bee nihinda'anish jó janíigo áídáá yaa yáłkiʼ in Jeremiah. There's a work that God does, diyin dę́ę́'go, doo nídí nihinaalnishgo, dooyáá daat'éehii nihits'ą́ą́ʼjiʼ nihąąhnéí yiłgéezhgo bá hosiil'ą́ą́ dooleeł. Oodlá nísiidlį́įgo. It's a deeper walk. It's a work in the spiritual. It's a work in the inner heart. Nihiiʼ sizį́į́ hiih ndahyineezláadi áadi láá diyin God nihąąhná iiniłgéezhgo yaa ndidoodááł hashk'e nihiléehgo. See, that's what he is reminding them. There's a work of God in a believer's life where God removes the useless things from our inner depths. Nihiyiʼ doohoot'į́įdi nahas'ą́ądi diyin dę́ę́'go dooyáá daat'éehii nihąąhnéí náinołgishgo yaa ndidoodááł. Oodlá níniidlį́įnii. Óó nihąą ndaat'į́įgo kódanihiłníí dę́ę́'. Akobé'é áts'íí seet'éí ábánida'zhį̓įįshgo kót'éá yóo nihídaniidlį́. Verse 12. Remember that you were at that time separate from Christ. Atoo Jesus baa dadzį́į́ nółhįįh da. Atoo Jesus kodóó baa dadanoht'aah da. Ábítséedi dáá ahót'éego diyin ágééd nołdee. Jesus bits'ą́ądi dahonohłǫ́ǫgo biłiłtł'á dats'anoodeelgo doo ák'ad doo bidadinóht'i'óó ndahazhiizh. Excluded from the commonwealth of Israel. Diyin God sha'áłchí níyiłníigo néédii nilii, Israel dine'é, Jew dine'é. Sha'áłchí níyiłníigo néédii nilį́ éí bídadéét'i'ii. Doo ndéét'i'óó nahazhiizh jó nihijile. Haalá Jew jó éí Jesus yiníí dę́ę́' bi'dizhchí. We had no part. Adę́ę́' doo nihídéét'i'óó ndahazhiizh. Diyin Israel yik'ijidlí yeek'idéez'į́į́ dóó yeeyaa áháléénee doo nihídadéét'i'óó ndahazhiizh. Diyin ágééd nołdee. Diyin ts'ídá áádóó doondi bééʼ dahonohsini, doondi bidadinóht'i'óó doo nihííʼ, diyin bi'ek'ihojidlí doo nihííʼ danlį́įgóó ndahazhiizh. Diyin ágééd nołdee. Dii nahasą́ą́ nikáa'e naałgeehgo hoozhiizh. Verse 13. But now in Christ. Ndik'ad. He makes that transition. Bitséedi dáá atoo Christ bidíníit'i dáá, óla' nichóóyee, óla' choo'į́ den, ts'ídá la' choo'į́ biłazhdooghał, dii la' dii iłdóó biłiłts'ą́ą́ da'nisk'iizh doonii łę́ę́ ts'ídá doo boohónéedzą́ą́ da. He makes a transition, but ndi jó níí lá. Now, ndik'ad. In Christ níí lá. Jesus biłiłhiih, tsínlį́į́ʼ biłiłhiih yín áázh. Éí binahjį'go jó díí diyin biłá'ásiidlį́į'go ts'ídá łahgo ánahoo, łahgo ánanihiidlaa. in Christ Jesus. You who formerly were far off. Doots'íí ńzáágóó a'yúú ńzgháágóó diyin bits'áadi nihił haz'ání. Doo bit'áajį' nihił haz'ání. Jesus Christ baa dziisíníli'go bił iłhiih yín'áazhgo, éí binahjį'go háá níjeeh niłhoo'aʼ nílá. Think about that. Think about your life, na'iinaʼ. Diyin ágééd iiná biiʼ nanáádą́ą́ʼ. Háísh bich'į' jeeh iiníł'į́ nt'é? Háajįʼ shnáádiilooʼ nt'é? Ła'ałyóohgo shį́į́ yaa kindahnąązhjaaʼgo dashį́į́ hááshį́į́. Ła'ałyóohgo daats'í nihił ghoneenihgo hááshį́į́. Óó ni'niildingo ła'ałyóohjį' náádiilooʼ nt'é? But now, nílá, ndehk'ad háá nígodii diyin biigh'áajį' aajį' niłhoo'aʼ. It's because we're in Christ. It's because we look to Christ. It's because we trusted in Christ. It's because we ran to Him and we were made in Him. Biyiʼ góneʼ ghoniidlǫǫgo hidiníłnáago bił iłhiiʼ ghoniidlǫǫgo nihił ghoo'aʼ diyin háá nígo bił bich'į' nihił ghoo'aʼ. Kǫ́ǫ́ díyee'go have been brought near. Háá nígi nihił ghoo'aʼ by the blood of Christ. Jesus Christ, the Messiah, the Anointed One, nihálnaadeits'ą́ą́nii bidił deistázígíí binahjį'go. That word blood níníígíí, it means the shed blood. Dooí hááshį́į́ óó hasti dooyéeni tíbí'niid yaada. Doo daasti'góó dooní díts'í tíbí'niid doonííł biniiyé tídabiilaa. Dił hidiłdaasgo nihálnaadeits'ą́ Jesus. Éí dił hideistázę́ę́ Jesus tíbí'niid yaa dooní dí tíbí'niilnéehgo be'iinaʼ baa hńdoots'iizh biniiyé tíbí'niid yoolníihgo dił hidiłdaasgo iiná baa nást'įįh dę́ę́ éí binahjį' láá jó nihijiní. Dilílóó báá hádzitgo nik'é na'ílyáii ínts'í díjí. Jesus bidił hidiłdaasgo ná na'ídlá, ná na'ádeits'ą́. Éí binahjį' gistá náhaakaii, éí deits'í shidine'é. And that word, diyin, Jesus, He was our sacrificial lamb. Jesus nihálnaadeits'ą́ągo éí dííjį́įį dibeeyistá náhiikaa. Éí hadił hideistázę́ę́ binahjį'go yistá nádanihidi'níihgo nihił haz'á. Éí láá diyin ábí nihinaalnishgo doo hoot'į́į́ di haz'ą́ądi diyin ts'ídá ábí nihinaalnish. Not only to save us, but to develop us, to grow us to maturity. Baa násdziłí. Diyin God bidiyiiʼ biníiʼ dóó nidishnaʼ. There were saints in the church when I grew up. Bi'íínaʼ dasadi éego. Yadaałti dinde, daaniił dinde. Dóó ádá shį́į́ yideełniigo'jį' yadaałtigo biníiʼ dóó nidishnaʼ. Diyin dahndíí hót'ééʼ ndoołnishii. Kǫ́ǫ́ diniijį' yałti. That God who worked in the saint's life, He's still available today. T'aandii kǫ́ǫ́ diyéeni ídínánihiłtsoʼ shaadiinílii, hánidíí ósháád ńt'aa, áałt'ijį' óshíí ńdłee, na'ádeeshnííł, łaʼ ndeeshłííł nihiłníigo ídínanihiłtsoʼ dííjį́į́. He's still here, church. Are we willing to submit? Láász bididii'niił, hánidíí dooleeł, hash'ashílé bididii'niiłgo shį́į́ niłhaz'ą́. Because that's what it's gonna take. Ts'íídá áhót'ééʼ i'yaa lą́ bidii'niigo, shiyiʼ dinanłnish bidii'niigo, aabin hindoolnish. Zhónígo hanihi didoolnííł. Iyóo'nihi honeedlíí dooleeł shidíni'é. Jo'éí diyin bidiyiiʼ hót'éego heidiilé, hadeidiilé. The saints are God's workmanship. Diyin aabí bindaashnishgo łahgo daat'éego nihiníi ginaastee. K'adi ndahijįįskad lą́ dah. But that God that worked in their life, He's still willing to work in our lives. Kǫ́ǫ́ k'ad diyin t'aandii nihindoolnishgo yiniil'ą́. Ólą́ bidii'niigo, lą́ hánidíí dooleeł bidii'niigo, hanihi didoolnííł. Jo'éí bee hiłahóyiin dooleeł. That was our service for today. Okay, over. Scriptures. So, now let's pray. Heavenly Father, shit'áá shipółíí láádót'ii. Father, we humble ourselves, Lord, in your presence. Nihóníłóógi iyaago adiłdahóyiil'ą́ kǫ́ǫ́ k'ad. Father, let your will be done in our lives. Kǫ́ǫ́ niłaʼ aniidzínígo azhą́ ał'aat'éego nihe'iinaʼ ndasiilt'e ał'aat'ée dę́ę́ ísdánanihiilnił. But Lord, you draw us to you, nidę́ę'go, nich'į'go. Chidaʼ yiniil'į́įgo k'ad nich'į' dadííniid'į́į́ shit'áá shipółíí. Let the will of the Father be done in our lives, Lord. Begin to work in our lives, Lord. Begin to do your handiwork in our lives. Niniʼ biiłt'éego hanihi dilee shit'áá shipółíí. So that we can be the saints, Lord, for this generation. Díí k'ad háó chíníígíí biyiʼ dilą́ nidiyiiʼ daniidlį́įgo niníłch'í diyinii nihinikáá dę́ę́ naalnishgo hanihi dilee. Naanish kǫ́ǫ́ nihaadííní'áani. Naanish niniʼ biiłt'éego ni'é náádadiilnííłii. Bich'į' ndiikaa. Áádóó niniʼ biiłt'éego ni'é ídadiilnííł, łaʼ dadiilnííł. Father, walk with us. Work on us. Make us into the people that you desire. We'll be careful, Lord, to give you the praise, the glory, the honor. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Thank you. Thank you. Xéé bihaa nahiisahk̲ai. Áádóó óohxaa nahiisahk̲ai da. So, diyin nihidahódóólih, nihits'íígo da nihósindóólih, hadaí nółníigo da nihósindóólih, diyin God áápí bił ił hodééziyéél nihił-dashigizhdóólih, háágo shí dasidohkaigo, diyin nihidahódóólih. And then we'll be back here on Sunday. Sunday-go híná hidiikaa. Ch'iyáá nał'óhónóó. Yeah. Today we read from Ephesians 8 or 1 through 8. Chapter 2, verse 8 through 13. Chapter 2, 8 through 13. Okay. All right. Announcement. Keep giving everyone the Oh, yes, camp meeting money. Each household, $40 usually helps with the cost. Bééso naagháhígíí $40 from each household. Oh, yeah. We'll do a request for Caden too. He has surgery Friday, this coming Friday. Oh. For his teeth, his dental. So we have to go in for his COVID test tomorrow, and then his physical on Thursday, and then Friday is his dental work. Okay. Flagstaff. Oh, Flagstaff. Yeah, they couldn't find any doctors here on the reservation. It took us 2 years. The doctor got a hold of us. Also, on Flagstaff, he got a hold of us. Here, go give this to Evie. Okay. Tell her that's for the camp meeting. Right here. Shake hands, be friendly. These are your brothers and sisters in Christ. Bring the devotional. Where's